Okay, let's start. Good afternoon, teacher. We are Group ME17 who's working on the research of the steam gasification for hydrogen production from biomass as an alternative fuel in the future. So it's an honor to have Ajahn from Dela as the project advisor. My team consists of 3 guys. I am the truthful fact. I am Tim Tomdi. And I am Thorn Kengam. Okay, first I would like to give you a little bit of background. Our purpose is to convert the Thailand municipal solid waste to be an energy through the process of gasification. Our research is aimed to produce hydrogen as much as possible. So we use the steam as a gasification agent. From the study of the theory of gasification, it's defined as the solid fuel react with the gasification agent through the thermochemical conversion and produce the producer gas. The main producer gas are hydrogen, carbon monoxide, carbon dioxide, and methane. If we look at the type of gasification agent, there are 3 types following this: air, oxygen, and steam. So in this case, we're focusing on the producing hydrogen-rich producer gas. So we use the steam as a gasification agent. All of this introduction brought us to work following this objective. First, we would like to study the physical and chemical composition of the municipal solid waste. Second, we would like to design and construct a laboratory-scale fixed-based gasification. Third, we would like to analyze the gas producer. Producer gas composition and heating value that obtained from the steam gasification process. And the last one is we would like to study the optimum condition for producing hydrogen-rich producer gas. So let's start with the first objective. Let's start with the first objective, which is to study physical and chemical composition of municipal solid waste. From the literature review, these are the composition of waste that we consider. Start from food and kitchen waste, 55%, paper, plastic 22%, paper 13%, yard waste 5%, textile 3%, and rubber 1%. This composition is prepared as surrogate of municipal solid waste as our sample in experiments. After that, we analyze the composition of the sample. The analysis show the proximate analysis and ultimate analysis. So, proximate analysis show the physical component and the ultimate analysis show the chemical component. Next is the second objective. This is the schematic diagram of experimental lab. The experimental setup consists mainly of fixed-bed reactor, furnace, steam generator, and gas analyzer. The sample, surrogate municipal solid waste, is pushed in the reactor and then dropped into the electrical furnace when we begin the experiment. Steam from the steam generator is fed into the reactor to proceed the gasification process and produce producer gas. The composition of producer gas
obtained from the experiment is analyzed by gas analyzer. After the schematic was complete, we begin constructing our lab. After the constructing was complete, we ran some tests to see if it functioned correctly. At the first failed test running, we found some problems. Alright, let's start with the first problem. Is the gas cannot pass through the sample basket. At the first lab design, we use the sample basket to pack sample inside and drop it into the reactor. But the problem found is the gas from blow-up system cannot pass through the sample basket. So we decide to replace the sample basket with sample supporter. The second problem is the uncontrollable reaction zone. As you can see, the sample inside the reactor is blown away by the flow-up system. After that, we decide to change the direction of flow from flow up to flow down. The first problem is the steam condensation. At first, we use the insulator to wrap around some equipment to prevent some steam condensation, but they are not enough to prevent steam condensation. So we replace the insulator by adding heater tape and add one more heater box to his steam. After the first three problems was fixed, we continue to run some problems, but we detected more problems, which are problem 4, 5, and 6. The first problem is the too long reaction time. The gas, at first there is a pipeline which connects from our lab to our gas analyzer. The gas, we found out that the gas like the speed when moving through our pipeline. So we remove the pipeline and connect our lab directly to our gas analyzer. The fifth problem is the sequence of gas flow. There are some steam condensing at the area around the sample holder because we feed steam into the main line we show in red before the experiment begins. We solve this problem by feeding our steam to bypass line instead by the pass line we show in yellow line before the experiment begins. But after we drop the sample from sample holder to the reactor, we feed steam back to the main line. The last problem is the residue on the reactor wall. The residue come from our sample. Some of component of our sample is very small. It stuck at the reactor wall when we drop the sample. So our solution is to compress our sample in the temperate shape and pack it in the mesh basket. And after our problem was solved, we run some more experiments to confirm that there is no problem can be found, and our lab is successfully constructed. This is our final gasification lab when our problem is solved and our construction is completed, which means our second objective is success. Okay.
So next we are going to show the third objective, that is analyzing the producer gas composition, and the fourth objective is to study optimum conditions simultaneously. So this shows the result from the experiment that we have concluded. The result shows the gas composition and the heating value that we vary steam flow rate from 0.1 to 0.3. From the result that we conclude, if we want the hydrogen-rich fuel gas, so we use steam flow rate at 0.2 milliliter per minute. But if we want the high level of heating value, so we use the steam flow rate at 0.3 milliliter per minute. Now we can pass through every object and summarize following this. The Thailand municipal solid waste can be used as a fuel to produce hydrogen-rich fuel gas through the steam gasification process, which is conducted at the steam flow rate from 0.1 to 0.3 milliliter per minute at the reactor temperature 800 degrees Celsius. And the producer gas has hydrogen component over 50%, and heating value is about 11 megajoule per kilogram. So finally, I will talk about the actual summary payment. We use up all given budgets mostly for the experimental equipment for our object, such as stainless steel pipe, heater equipment, ceramic, thermometer and thermocouple, and mold for packing sample. Okay. Thank you for your attention.เรื่องนี้ตอนนี้ไปอยู่ที่บางขุนเทียนแล้วครับ เมื่อไหร่จะมาวัดต่อ จริงๆต้องอยู่มอก็คงต้องทดสอบแรลลี่ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนครับ อันนี้ยังไม่เสร็จ ตอนนี้ยังมีคอนดิชันอย่างอื่นแต่ว่าตอนนี้ครับ ทั้งหมดกี่คอนดิชั่น จริงๆมันจะมีคอนดิชันแรลลี่อุณหภูมิแล้วก็แรลลี่สตีมโคเนตครับประมาณ16คอนดิชันครับเยอะมากแต่ว่าอันนี้เราลองทดลองที่เป็นแรลลี่สตีมโคเนตอย่างเดียวก่อนครับ คุณเป็นแพนจะเพิ่มอีกคนนึงบ้างคือตอนนี้คุณทำที่ศูนย์1 ถึง3ครับผม ไอ้ที่คุณแผนว่าจะทำในปีหน้า ที่แพนเฉพาะสตีมโคเนตใช่ไหมครับสตีมโคเนตแพนว่าจะทำ 0.1 2 3นะครับแต่ว่าจริงๆจะทำอุณหภูมิอีกตัวหนึ่งใช่แล้วก็มีอันที่จะต้องไม่เป็นสตีมโคเนตเป็น0นะครับก็คือไม่ใส่สตีมด้วย สมองงานคุณจะเอาอันนี้เลยสมองของงานคุณคือแค่ไหนคะเพราะงานอันนี้มันเป็นงานที่เป็นสมองคุณแล้วก็เป็นสมองของนักศึกษาปริญญาเอกด้วยสมองของคุณอยู่แค่ไหนสมองของนักศึกษาปริญญาเอกอยู่แค่ไหน สมองของผมอยู่แค่หาoptimum condition เพื่อผลิตไฮโดรเจนในปริมาณที่มากครับ นี่คือว่าแค่ออปติมัมแค่ไหนแค่ออปติมัม ก็คือ ต้องสมองของคุณคุณทำอะไรบ้างคุณบอกคุณออปติมัมไปร้อยผลถ้าเกิดคุณทำการทดลอง50 ผลถ้าเกิดคุณทำไปเรื่อยๆแล้วไฮโดรเจนของคุณมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีแนวโน้มว่าจะตกเลยคุณก็ต้องตัดต่อไปอีกจนไฮโดรเจนของคุณมันจะตกนะเพราะคุณบอกออปติมัมแบบคุณกำหนดสโคปของคุณไว้แค่ไหนคุณจะทดลองสตีมโฟเลต5 ค่าหรือว่า3 ค่าคุณจะทดลองอุณหภูมิกี่ค่าตามสโคปจริงๆนะคะ ก
ก็ตามสโคปจริงๆก็คือจะทดลองสตรีมโฟเลตที่ 0.1 0.2 0.3 ที่อุณหภูมิ 800 แล้วก็ทดลองที่สตรีมทดลองสตรีมโฟเลตที่ 0.1 0.2 0.3 อีกทีหนึ่งแต่เป็นที่อุณหภูมิ 900 แทนครับผมแต่ตอนนี้จะมีแต่ที่ 800 อย่างเดียวซึ่งช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยก่อนที่จะส่งเล่มจริงถ้าสามารถทำในส่วนของที่ 900 องศาได้ก็จะทำให้เสร็จครับเพราะว่ามันใช้ค่อนข้างใช้แบตนึงมันใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงในการตั้งแต่สตาร์ทอัพเครื่องจนคูลดาวน์เครื่องครับ ก็คือสโคปก็คือทำการทดลองทั้งหมด6ครั้ง ครับ แล้วออปติมัมคืออะไร ก็ดูว่าที่สภาวะสตรีมโฟเลตเท่าไหนสตรีมโฟเลตใน 800 องศาเนี่ยที่สตรีมโฟเลตไหนให้ค่าไฮโดรเจนเยอะที่สุดที่ 900 องศาสตรีมโฟเลตอันไหนให้ค่าเยอะที่สุดแล้วก็สามารถเทียบได้2อันอีกว่าที่ 800 กับ 900 ที่สตรีมโฟเลตเท่ากันเนี่ยอันไหนให้ค่าไฮโดรเจนได้มากกว่ากัน ทำไมต้องเป็น800นะทำไมต้องเป็น900 จากการศึก อะไร ครับผมจากการศึกษาทางliterature review มาครับคือกระบวนการพวก thermal cracking ครับมันจะเริ่มตั้งแต่ 700 องศาขึ้นไป แล้วช่วงที่ไฮโดรเจนมันเริ่มเยอะขึ้นจริงๆมันจะอยู่ประมาณ 750 ขึ้นไปครับก็เลยเราเริ่มที่ 800 900 แล้วก็จริงๆมันมี1,000ด้วยแต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในสโคปของเรา คำถามเดียวกันนะ0.1 0.2 0.3นี่มาจากไหน มาจากไหนหมายความว่าไงครับ ได้มายังไงถึงกำหนดว่าจะต้องทำตรงนั้น ก็มาจากการที่เราเอาใช้ปั๊มไปปั๊มน้ำแล้วก็วัดค่าน้ำที่จะเอาไปใส่ในสตรีมใช่ไหม ขอความน้ำเป็นหลัก ครับเอาปั๊มน้ำเป็นหลักเข้ามา เข้าใจคำถามว่าอย่างเมื่อกี้อาจารย์ยุ้ยถามว่าคุณเอาตัวเลขมาจากไหนว่าคุณจะทดลองที่อุณหภูมิ 800 กับ 900 อาจารย์ธนาคมก็ถามแบบเดียวกันว่าคุณเอาตัวเลขมาจากไหนว่าคุณจะทดลองที่ 0.1 0.2 แล้วก็ 0.3 ก็มาจากการศึกษาบทความที่มีคนทำมาก่อนในที่คล้ายๆกันครับที่เป็น gas station คล้ายๆกัน สำหรับชุดทดลองขนาดเล็กด้วยเพราะโฟลด์กันนี้มันน้อยมาก ใช่ครับ เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือเรื่องคือมันเป็นแลบมันเป็นองค์กรแลบตรงนี้ไม่ใช่เป็นไม่ใช่ mass production ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใต้โฟลด์มากอันนี้มันก็จะให้ค่าต่างๆอะไรรวมทั้งวัตถุที่ใช้ใน reactor หรือในต่างๆก็จะได้ค่ามากขึ้นอีกถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นพูดง่ายคือเป็นข้อมูลที่ใช้สำหรับทำนี่แหละเพื่อการทดลองนะ หมายถึงว่าเราเอาค่าจากของเขามารีพีทใหม่ ครับแต่ว่าตัวของที่พวกเขาทำเนี่ยจะยังไม่เคยใช้ตัวขยะมูลฝอย แต่ทีนี้ มาใช้การทดลองส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นพวกชาโคมอะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นวัสดุเป็นเชื้อเพลิงที่มีฟิกคาร์บอนสูงอยู่แล้วครับซึ่งของเราเนี่ยมันจะเป็นเชื้อเพลิงที่เป็นขยะมูลฝอยซึ่งมันมีค่าฟิกคาร์บอนที่ต่ำกว่าแต่มันจะมีค่า volatile matter ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นตัวไฮโดรเจนตัวผลผลิตที่ได้ออกมาทั้งหลายมันจะมาจากส่วนของพลาสติกด้วยครับพวกแก๊สที่ได้ออกมาเมื่อกี้นะครับตรงที่เป็นส่วน